O'r holl cyflwynydd ar y sianel ni, Stifyn Parri yw fy ffefryn ni, yn ymuno â ni yr holl ffordd ros, dwi mor cyffroes dwi'n methu ar ôl. Show off. Ti'n licio hwnna? Ydw. Wyt ti? Croeso I hwb. Diolch yn fawr. Neis iawn dy gael di yma. No, Sean and Sian. I want to know straight in there with Sean and Sian because I haven't seen any of it yet, but I'm looking forward to it. Wyt ti'n mwynhau ffilmio Sean and Sian? Wrth fy modd, doedd o Sean a Sian ddim ar y reda o gwbl. Munud nesa, ges I alwad ffôn fysyn ni'n licio cyflwyno. A o'n I isio cael gymaint I wneud efo'r cynnwys o ran pwy oedd yn cymryd rhan, achos ni'n meddwl bod hwnnw'n bwysig. Cynnwys, content. A felly nes I ofyn os fysyn ni'n cael cyd-gynhyrchu. So ti'n cynhyrchu hefyd? Cyd-gynhyrchu a cyd-cyflwyno. Cyd-gyflwyno efo Heledd Treiglo now. Yeah. Come on. Yeah. Come on. Yes. Rhos Llanech Rhugog. Oh. Neu mae yna fel botwm dwi'n gallu pwyso sy'n neud I ti fel seithi fyny raw. Na, so dwi wrth fy modd. Oes na gyplen ffreio arno fo? Oes. Y broblem ydy, mae rhai o'r cwestiynau yn syml iawn, ond mae pobl yn chwysu gymaint dros y cwestiwn. Maen nhw'n gallu analysio, be bynnag ydy hwnnw yn Gymraeg. Dadansoddi unrhyw beth allan o'r cwestiwn. A falle bod nhw'n meddwl, wel dyma'r ateb cywir, ond nid dyma'r ateb wneith ym mhartner I ddeud. Ac wrth gwrs, dych chi ond yn ennill yr arian os di'r atebion yn matcho. Ond ser yr rhaglen ydy'r cystadleuwyr. What is this, Seren Ross? Cyfres. Nathon ni gynhyrchu 2 blynedd yn ôl o'r enw Seren Bethlehem, lle nathon ni ofyn i'r gymuned yn yr ardal Bethlehem rhoi sioe nadolig at ei gilydd. So community, cymuned, community show. Pan nathon ni benderfynu wneud yr ail gyfres, o'n i'n ffansio cael tafodiaeth a phobl Rhos Llanech Rhugog. Achos mae Stephen yn dod o Rhos... Oh, this is a good pronunciation for you. Oh, good. Rhos Llanech Rhugog. No, I'm not ever going to say that, ever again. Neu fel oedd yn ewyth yr I arfer y dweud, Rhos Flannel Tree Frog. Na, oh, fantastic. Rhos say that. Llanech Rhugog. Rhos Llanech Rhugog. Oh, da iawn. Llanerch. Llanerch Rhugog. Rhos Llanech Rhugog. Rhos Mae'n Llanech Rhugog. Nathon ni'r Rhos a gofyn I bobl yr ardal rhoi pantomime ymlaen. A'r syniad nathon ni wneud mwyn lansio yr syniad yma oedd bod fi yn gwisgo fatha fairy godmother. Ond oedden ni'n lot fwy pryd hynny. A ti'n edrych yn lyflu. Ti'n proud? O'n i'n buxom fairy. Ti eisiau quiz? Nag dw, ond mae rhaid I mi. No, you've Mae got yn fy ngcontract. You've got no choice, we're doing the quiz. Dim dewis. Can you introduce the Alright, quiz in a really quiz mastery style? Oh, yeah. Helo a chroeso I Gwenyn Geirfa. Stephen P ydy Mr Showbiz, dwi'n meddwl. Mr Showbiz. Yndwyt. Okay. Gwych. Reit, Mr Showbiz. Gawn ni weld pa mor uchel neu isel ar yn bwrdd Gwenyn Geirfa fyddi di. Isht. 1, 2, 3. Connie off. Ferry. Tywydd teg. Producer. Cynhyrchydd. Social. Dwi am social, ac yn Welsh, ac yn sexy. Dwi di marw. Constant. Amser. No. Ac enillydd y gyfres yw Stifyn Parri. Brilliant. Okay. Social. Cymdeithasol. Faint yn union gafodd, Stephen? 2. Wel, llawn gyfalchiadau. Be dwi'n ennill, y mug ma. Gawn ni sôn am, gan bod ti yn gwybod rwan beth ydy'r gair Cymraeg am social. Cymdeithasol. Da iawn. Cymdeithasol. Sus. Mwa. Beth ydy sus? Ie, Ydy beth sus ydi yn sus? dal I fynd? Na, di. Mae dal gynnau Dweud wrth pawb, beth ydy sus? cymdeithas I unrhyw un sy'n yn licio bod efo y Cymru. Mi nath o gychwyn yn Llundain a efo 40 o bobl ac o fewn blwyddyn a hanner o gynnau 5,000 o aelodau. Felly I bobl sydd yn gymdeithasol, social, Cymru, Welsh,
Ac oedd rhaid iddyn nhw fod yn sexy? Oedd lot Rhywiol? ohonyn nhw yn, ond oedd lot ohonyn nhw ddim. Ond dydy'r gair rhywiol ddim yr un peth a sexy, na di? Fel y gymdeithas oedd yn sexy. Y rheswm pan nes i roi'r gair sexy fan, o'n isio digon o sylw yn y papurau newydd i'r gymdeithas. A mi oedd y newyddiadurwyr... A mae'n enw da, Sws. Sws. O'n i'n isio cymdeithas newydd Llundain Cymru'r byd. Na dim byd fel yna. O'n i jyst isio Sws. Bydd e. Gair yr wythnos. Gair yr wythnos. Perffaith ar gyfer Beth yw? Stifyn Parri. Cyflwynydd, actor, rhedeg cwmni. Is there anything he can't do? Amryddawn. Women. Multi-talented. Multi-talented. Ti'n gweld fel amryliw, you know lliw, colour, amryliw, multicoloured. Amryddawn, multi-talented. Amryddawn, O. multi-talented. Wel, o un dyn amryddawn, un arall, Ed. Yn canu ag yn actio, cynhyrchu a chyflwyno, Stifyn Parri amryddawn ydio, ond tybed ydi o'n gallu rapio. Tidlaen, Steve, gawn ni weld ti'n trio. O, dyna her i ti. Challenge. Ti'n gallu rapio? Nid ydw i mor amryddawn a hynny. Mae gyd yn y fraich. Gyd yn y frech. I think we all need a break now. Don't we? Dwi'n meddwl 2 weeks in the hefyd. So we all, 2 weeks in summer, a month in the summer or something. And you need to send in some messages, please, to our Twitter, if you can, which is @hubtv. Get involved. Yn ystod yr egwyl, anfonwch nhw, rwan.